Na ĩndĩ watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩsyaũngama mwendonĩ wa saa 1:30 kĩwĩonĩ ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo twĩ wa kelĩ wa matukũ 23 ma mwei wa katano. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Twĩamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyũmbe wa Kathiani Robert Mbũĩ kũweta kana amwe ma ambunge me na ĩtomo kũwaĩlĩana na mũtalatala wa ilovia. Mũyũmbe Edith Nyenze kwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle. Kawaya kũendeea kũkwata mbau silikalĩ, aiweta kana silikalĩ nĩvathĩte ilovia sya kũtheesya thooa wa gas. Na Mũthama kwenda Uhuru evetange vyũ maũndũnĩ ma ũteti na ayĩeka kwĩkonia maũndũnĩ matonya kũmũetee nthoni. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ nene na ũla nĩwe mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani, Robert Mbũĩ, nĩwaleana vanene na mũtalatala ũla yu weteele kũvĩtũkĩthw'a nĩ ayũmbe. Aiweta kana aingĩ ma ayũmbe masembanĩtye na ĩtomo na kũvinyĩĩa ene nthĩ. Mbũĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto, aiweta kana nĩmaendeeye ũkenga ene nthĩ kwĩthĩwa kĩla maendeeye kwĩka ti kwĩanana na mawatho moo ĩvindanĩ ya ũteti. Livoti ĩĩ ũmanĩtw'e kwaku nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya. Robert Mbũĩ aineena na ene nthĩ ma Lũmbwa, kĩlio mbunge kya Kathiani, aweta kana Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake maendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ. Maũndũ ala maendee kwĩka nĩ ũvathũkanu na mawatho moo ala manenganĩte ĩvindanĩ ya kũnea malĩvĩ. Kiongozi anaitwa Gachagua na bosi yake. Mumechaguliwa na Wakenya mkiwa mnatudanganya ati mtainua maisha ya Wakenya, ati wale wako chini mtawatoa bottom muwalete up. Lakini ile kitu mumefanya, mumetoa bei ya kila kitu bottom, mumeleta. Aweta kana no mwaka ũmwe wangĩ ũthela ĩtina wa aelĩ kwĩthwa kĩthitũ kwosela ũtongoi wa nthĩ ya Kenya, ateo maũndũ maendee na kũalyũka na kũvinyĩĩa mwene nthĩ, o ũla nĩ mũkũni wa kura. Hata ile imetushangaza ni ushuru. Ukiangalia ile vitu mlikuwa mnatuambia wakati wa campaign, mnasimama juu ya magari mnatuambia eti hawa wako pande ya Azimio hawajui mipango, wanawapangia, hawajui mipango ya kutengeneza mambo ya mafuta, hawajui mipango ya kushukisha ushuru. Hata mujamaliza mwaka moja, unga yote imepanda wapi? Mafuta imeenda wapi? Sukari imeenda wapi? Na wakaongeza sumu ndani ya sukari. Sukari Uhuru alikataa, akasema hii ni mbaya. Sasa imepitishwa mlango ya nyuma, inauzwa huku Ukambani, inauzwa Nairobi. Unataka kutumaliza kwa nini? Nĩwaleana na mũtalatala ũla wendee kana weteletwe kũthakw'a mbungenĩ nene na kũvĩtũkĩthw'a. Aiweta kana nũtonya kwĩthĩwa wĩ ũvinyĩĩa mwene nthĩ na kĩeleelo kĩnene kya silikalĩ nĩ kũmanthĩa mĩsaala athũkũmi ala maendee na kũandĩka ũtee na mĩao. Hii ushuru ikipita, the finance bill, ule mtu ataumia zaidi ni mwananchi wa kawaida. Alafu mnajua mnafinywa hiyo pesa itolewe kwa sababu gani? Kwa sababu wameajiri ma assistant minister 50, lazima walipwe mshahara kubwa, lazima wawe na masecretary, lazima wawe na magari, lazima wawe na maofisi. Sasa sisi tunaumia, ndio hiyo watu ambao hata kwa katiba hawako wapate mishahara. Anũ matũla mũtĩ ayũmbe ala me ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza, aiweta kana methĩĩtwe maitwaĩĩsya maũndũ kya vinya na kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Maĩle ũthũkũma mwene nthĩ kwĩthĩwa masakũie kũmatongoesya vate kwĩvĩtya mawendi moo ene. Ũmũnthĩ ve mũkutano wĩtĩtwe, ambunge ma mũrengo ũla ũngĩ wa Kenya Kwanza mayĩwa mai maketĩkĩle kĩndũ kĩĩ kĩvĩte nĩ kenda andũ moo makinyangĩwe nthĩ. Shetani. Sasa tumeshindwa, hata kulisha watoto ni shida, hata kuweka sahani ya chakula kwa meza ni shida. Alafu mnatuambia ati hiyo pesa sijui mnaweka akiba. Utaweka akiba tukule tukiwa tumekufa sisi wote? Hiyo siku tunataka kura ipigwe, kila mtu asimame aseme, "Mimi natetea watu wa Kathiani, nimekataa wakinyanyaswa." wapi, na nimesema watu wangu wakanyangiwe chini, na umevote yes. Alafu tutawatangazia baada ya hiyo kura, Wakenya watakuja Nairobi ikiwa mtatushinda, na watawatoa hiyo bunge, na afadhali hiyo bunge tufunge, turudi kwa uchaguzi. Ĩũlũ wa mũvango wa silikalĩ kwakĩa ene nthĩ nyũmba ila makaĩva, Ndevini nĩaweta kana syĩsa ũtethya ene nthĩ ma Kenya. Ĩthĩwa ve ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma Kenya, na ĩtembea yĩtesa ũvikĩa ene nthĩ kwa mĩtũkĩ, na vaikw'a matukũ maingĩ ene nthĩ onthe kwĩsa ũkwata nyũmba, na kĩĩ kĩtesa ũtethya ene nthĩ ma Kenya. Iko haja gani ya kuwa na viongozi wale wajui maslahi ya watu wao? Wakenya wanalia, na wewe unaenda kusema ati VAT iongezwe ikuwe 16%. Ati unataka kutununulia nyumba. Mnatuambia mnataka kutujengea nyumba Nairobi. Sisi tunafanya kazi Nairobi. Wengine tuko na nyumba Nairobi, lakini ni ya kukaa tukifanya kazi. Tukimaliza kazi, tutarudi nyumbani. Na tutazikwa wapi? Sasa mnatuambia mtutoe nyumbani, mturudishe Nairobi. Tunaenda kufanya nini? Kama nyinyi hamwendangi kwenyu, sisi tunataka kurudi kwetu. Ati unatuambia ati wale wanafanya kazi watoe pesa ati alafu mtaajiri watu. Kwani kila mtu anakuanga kwa mambo ya mjengo? Naye hiyo kitu mupitishe kwa kifua, sababu najua iko wabunge kazi yao wakienda Ikulu ni kupewa pesa. Badala mtu atosheleke na ile yake, wanaenda wanapangwa, wanapatiwa pesa, wanakuja kupiga kura vibaya. Hiyo watu tunataka kuambia, hata kwenyu nyumbani, Wakenya wanawaona. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Asante, Mheshimiwa. Tyo nthĩnĩ wa maũvoo makonetye ũteti nĩ kana nake mũyumbe wa Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle na ĩla ĩendeeye kũvinyĩĩa ene nthĩ. Nyenze aneena na Mũtongoi TV ĩvindanĩ yĩla watambũka kĩlio mbunge kyake ĩla ũkũthũima ũtemi wa malelũ ũla ũendee na vala waleana vanene na mũlati wa kwongelwa kwa koti nĩ silikalĩ nene kwa kĩla waweta kana Akenya anini kana Akenya nĩ avinyĩĩe vanene nĩ ngalama ya mĩkalĩle na silikalĩ ndyaĩlĩte kũmwongeleela mũkuo ũngĩ. Nĩ livoti ĩla ĩetetwe kwaku nĩwe Onesmus Kyalo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwamyenda silikalĩ nene kũũngamya kwongela koti kwĩ ene nthĩ. Nyenze aineena kavindanĩ kala watwaĩsya ndambũka kĩlionĩ mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kũkunĩkĩla ĩseso ya ũtemi na waki wa malelũ ĩla yĩendee kĩlionĩ mbunge kĩu, nĩwaweta silikalĩ kwongela koti nĩ kũvinyĩĩa mwene nthĩ na ũla ũendee na kũnyamaa nĩ ngalama sya mĩkalĩle. Ayenda Mũsumbĩ William Ruto kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle na kũeka kwongeleela ene nthĩ koti. Maisha me ĩũlũ mũno. Kwoou nĩkũlya serikali, ngũkũlya President William Ruto nĩ kenda aleelye maũndũ ma mũno thooa wa syĩndũ. Na thooa wa syĩndũ nĩwambatĩasw'a nĩ thooa wa mauta. Na yu kwĩsĩla finance bill ĩla ĩendee yu na kwĩkwa ĩla yĩtawa public participation, ta mũyumbe wa Kitui West nĩngwasya, ĩno ti ĩvinda ya kwambatya mathooa, ĩno ti ĩvinda ya kwongeleela koti. Ĩngĩ mũyumbe ũũ nĩwamyenda silikalĩ kũlekya ilovia sya kũtwaĩsya mĩlati ĩla ĩkũtethya mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ, vala aweta ũtemi wa malelũ na ũla ũtwaĩwe kĩlionĩ mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ ũtethya vanene kũũkĩlya viasala isionĩ sya ndũanĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩendaa round kwona malelũ ma kũu kwitũ ma Kitui West. Nĩendee na kũtũma malelũ, amwe nĩ kwĩsĩla kwa KeRRA, angĩ nĩ kwĩsĩla kwa national government. Nĩnĩendaa kwa serikali ĩno nene, ngũthi ngũmanza malelũ na makwendeea na kũtemwa. Kũu nĩsyo nĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ngĩsyona. Nĩendee na kũsukuma serikali nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩyatũnenga mbesa tũteme kĩla vandũ, nũndũ ĩla kũnauie nzĩa nĩsinathũkie. Na wesa ĩthĩa ona bodaboda kwĩka wĩa woo kwĩna vinya, ngalĩ kwĩsĩla kwĩna vinya, andũ kwĩsĩla na kũtwaa indo, isamũ syoo ndũnyũ kwĩna vinya. Lakini yu nĩendee na kwamya nzĩu nĩ kenda economy yaitũ kana ũkwati witũ ũkĩle na market yaitũ yũkĩle. O na wĩ o vo, mũyumbe nĩwaweta malelũ onthe ma silikalĩ nene kĩlionĩ mbunge kĩĩ ala mate na lami maendee na kũtemwa. Nĩwakũlya nayo silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩvikĩe na kũseũvya tũlelũ tũla twĩ katĩkatĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ no kana kũvingũa maũndũ ma ũtandĩthya kĩlionĩ mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Tũ feeder roads, feeder roads syĩthĩaa sya county government. Na ve ĩvinda mana plainie, lakini kwĩ kwingĩ kũtanasovw'a, na kwĩ kwingĩ ĩla kũnauie kũnathũkie mũno. Ũkwĩthĩa andũ ma bodaboda mena thĩna. Kũu nĩkũlya county government nao yĩkasye nĩ kenda Wĩsĩthĩa nĩma grade nzĩa sya mũthemba ũsu, wĩsĩthĩa andũ ma bodaboda mena nyama mũno, na andũ maitũ makũthi sokonĩ menethĩa na thĩna na kwĩka maũndũ ala angĩ. Namo ene nthĩ ala mevikĩte isionĩ ithi ũseũvyo wa malelũ ũendee nĩmakwata mbau wendekethyo wa mũyumbe woo wa kũlea kwongelwa kwa koti nĩ silikalĩ nene, o tondũ makwelesya. Ithyĩ twĩ na mathĩna maingĩ, nũndũ lĩu nũvandĩte w'onthe matu, mũtu, o imbemba sya ũthia mũtu, na ũndũ ũũ w'onthe twakũlya ala meũthũkũma na meũtũthesya syĩndũ ii, metwĩa umanie na kũvanda kwa mauta. Aũme mheshimiwa twĩũkũlya, ũmũvikĩa Mheshimiwa President Bwana Ruto ũmũtavye asisye atheesye mauta kĩwango kĩla kĩlingana nũndũ wathie ene nthĩ ma Kenya kana we mwene ũndũ wake wa mbee kwĩka, aisye eseũvya bottom up. Na yu nĩtũvikie vandũ ithyĩ ta ene nthĩ ma Kenya twolanilw'a kana ĩ, nũndũ amwe mayaasoma takwa, yo bottom up tũyĩsĩ kana anga nĩ kuma ũlũ kana nĩ kuma nthĩ, twĩĩw'a nĩ kwambatya ala me nthĩ. Lakini twĩvikie vandũ mheshimiwa ũkĩmũtavya laisi kana twĩona nĩ ta waasya akauma ũlũ avinyĩĩte ala me nthĩ, aendee na ũmavinyĩĩa. Nũndũ yu nĩtũvinyĩĩkie vyũ andũ maitũ. Na mũno mũno nyie nĩneenea vala metho makwa mavika, no within Kitui West. Malelũ ala mavikia na kũthũimwa nĩ mũyumbe ũũ nĩ vamwe na lelũ wa kuma Matinyanĩ kwĩsĩla Kakomoti mũvaka Tũlĩa, na ũla wa Yalatanĩ kũthi kwa Ndondo, Mwanja kwĩsĩla kwa Ngũtũ Kakĩanĩ mũvaka Kasũe, na ũla wa Kauma kwĩsĩla Kyambevo mũvaka Kakomoti, na ĩndĩ lelũ ingĩ ila siendee na kũseũvw'a nĩ ũla wa Kabati Kyondonĩ mũvaka Kĩvwaũnĩ, na ũla wa Katutu kũthi kwa Vonza. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Naw'o watho wa President William Ruto wa kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa yĩimanthĩa mwene nthĩ mĩtũngi ya gas ya thooa mũnini nĩwawetwa ta wĩ mũvangonĩ wa silikalĩ na oyu, na no nginya wĩanĩĩe. Mwene kĩvĩla nzamanĩ ya mwaki na lato mbungenĩ ya katĩ, na ũla ĩngĩ nĩwe mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka, nĩwaweta kana ũũ nĩ mũvango mũsumbĩ wĩkĩĩte mũsitalĩnĩ wa mbee, na ilovia sya kũũngamĩa mũvango ũũ syĩ vo, kwoou vayaĩlĩte kwĩthĩwa na nzika nĩkwĩthĩwa mwaka ũũ ũte mũthelu, matambya ma mbee ma kũete gas ii sya kũua sya thooa mũnini nĩmekwĩthĩwa mayambĩĩa. Nĩ livoti yake mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka. Mũsukumo wa President William Ruto kũĩkĩĩthya vena thooa wa nthĩ wa ngasi ya kũua mĩsyĩnĩ wĩwetwa nĩ mũvango wĩ nzĩanĩ na wĩthĩwa ũyĩanĩa vate na nzika. Mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, nĩwavithũa kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mauta, yaani Kenya Pipeline Corporation, KPC, nĩyĩendee kũseũvya kambuni mũnene wa kũseũvya, kũthia na kũmbany'a nzeve ĩĩ ya kũua, na tũtavikĩte mũthyanĩ wa mwaka ũũ, mwene nthĩ nũkũkwata ũvuũkyo mathooanĩ ma gas. KPC is also moving with speed. The timelines we expect is by end of this year that the facility is completed. When the facility is completed, then immediately, then we can start enjoying this benefit because it will be preceded by the open tender system, and competition immediately kicks in, and then automatically gas will go down. Ũtee na silikalĩ kũseũvya kambuni na mĩtambo ya kũseũvya gas kũya Mombasa, nzĩa ĩngĩ ĩla ĩkũtetheesya kũola mathooa ma gas nĩ kũĩkĩĩthya vena ũsindani viasalanĩ ũũ katĩkatĩ wa silikalĩ na atandĩthya ma kĩmbene. Ĩngĩ, mĩtũngi ya gas mbee nĩyaĩle kwĩthĩwa ya thooa mũnini, watho ũla President William Ruto ũnathingĩlĩle kyumwanĩ kĩvĩtu nthĩnĩ wa ũneenany'a na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo. O mũvangonĩ ũũ, mbee wa myei ĩlĩ mĩvĩtu, Mũsumbĩ William Ruto aĩ kũya kĩsũanĩ kũkũsĩĩa kwĩkĩwa mũsingi kwa kambuni ĩmwe wa kũseũvya gas wa kuma Tanzania wa Taifa Gas. What we are working around is an element of gas that we think can reduce the cost of gas by half. That is introducing competition by bringing gas through KPC. We are calling upon KPC to expedite the 30,000 metric ton facility, gas facility, because alongside then cheap cylinders must be also cheap gas. And the only way to getting cheap gas, because I believe the current cost of gas can go as much as half. Mbesa sya kũũngamĩa mũvango ũũ w'onthe syĩ vo na syĩthĩĩtwe iikolanw'a nĩ silikalĩ kuma mwakanĩ wa 2016, kuma thooanĩ wa mauta ma taa. Vau ĩtinanĩ, mbesa ii na ila nĩ silingi bilioni 2.5 ila ikolanaw'a kĩla mwaka inatũmĩkaa walany'onĩ wa subsidy mathooanĩ ma mauta. Ate oyu silikalĩ ya oyu ĩvanĩĩe kũsyĩkĩa mũvangonĩ wa kwaka na kwaĩlya kambuni ũũ wa gas. There is a money that is collected through what we call an adulteration levy fund. This fund is collected against kerosene and has been the norm for quite some time. But what we are saying is that this fund needs to be ring-fenced because it is a fund that is collected under the Energy Ministry. We need to ring-fence this particular fund by amending the Miscellaneous Fees and Levies Act 2016, and that gives effect to, plus also the finance bill, and then that gives effect to ring-fencing this money and be able to use the 2.5 billion that we collect from this levy, particularly only for the purpose of this gas. You remember this fund was not being used for energy projects per se. It was being used as a subsidy. We were collecting the money so that we can subsidize when there is changes in fuel cost. So the money now, we are saying part of the money, even when we do not need to subsidize, we have gotten a portion of it to do development projects. To me, it is actually a score. Kwĩanana na Kawaya, nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto ena metho onthe mũvangonĩ ũũ, na kwa ĩvinda ya mbee maũndũ nĩmekwaĩla. Mĩtũngi na thooa wa gas mbene wĩthĩwa ũitheea kwa kĩlungu kĩnene, na kwoou ve na wĩkwatyo mũnene silikalĩnĩ ĩĩ ya oyu. Right now we are saying this is a project that has caught the interest of the president. Then number two, we are also saying that the source of fund is known. That fund has been collecting money. There has been negotiations with Treasury to now then move to ring fencing this fund. We collect 2.5 billion shillings from an adulteration levy, which is basically within the 2.5 billion every year, and the anti-adulteration levy. So that money can be used for this particular purpose. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nake kamishona nthĩnĩ wa ũthũkũmi mbungenĩ, na ũla nĩ Johnson Muthama, nĩwamwenda mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta evete vyũ maũndũnĩ ma ũteti na kũtũmĩa ĩvinda yake nesa atekwĩkonia na maũndũ matonya ũmũete nthoni kana ntheko. Muthama aineena na ene nthĩ kĩsionĩ kya Matũngũlũ, nĩwaweta kana atongoi onthe ma Kenya na ala maikalĩla kĩvĩla kya ũsumbĩ methĩĩtwe na ndaĩa kwĩ silikalĩ na meveta ũtongoinĩ vyũ, ĩndĩ Uhuru Kenyatta ethĩĩtwe ayĩkonia mũno na ũteti wa ngalĩko ya ũlei, kĩla Muthama waweta ta kĩtaĩlĩte. Nĩ livoti yake Boni Mũtĩsya. No mũthenyanĩ wa ĩyoo, ĩtina wa President ũthũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta kũmbany'a ũmbano wake wa kyama kyake kũkĩtũngĩanĩa, Commissioner Johnson Muthama aweta kana no nginya President Uhuru evete ũtetinĩ, aiweta kana vai kĩndũ kĩngĩ ũtonya ũnewa nthĩnĩ wa ũtongoi na no nginya atũmĩe ĩvinda yake kũthũmũa. Kenyatta anenewe myaka 10 na andũ amatongoesye na yathela. Na vandũ va bwana ũsu enũke, yu yĩsye manthake. Atw'ĩka MP, atw'ĩka minister, anatw'ĩka president. Kenya ve kĩvĩla kĩnene kwĩ kĩu kyo president. Na yu naĩ wĩkalĩle na mũndũ andũ mate tamaa ngũmũtavya ĩ, nĩ kyaũ kũmantha endanewe kĩngĩ kyaũ nĩ Ngai? Muthama aweta kana nĩ ĩvinda ya President Uhuru Kenyatta kũnengwe ndaĩa, na ti ĩvinda ya kwĩkonya na maũndũ matamũtethya, na aĩle kwosa mwolooto kana ngelekany'o ya asumbĩ ala angĩ matongoesye nthĩ ya Kenya na mathyũmũĩa wĩa vate ithokoo, kana kwĩtĩkĩla kũthyũmũĩa wĩa na kwĩveta na maũndũ makonetye ũteti. Anastahili kuondoka na kuenda nyumbani kwa utaratibu na kwa mwendo wenye heshima. Afanye vile Kikwete amefanya, afanye vile Moi amefanya, afanye vile Kibaki amefanya. Yu atw'ĩkie ĩkanga ya ũkũna watia ngasi kũũ lelũ. Mũndũ ũnaĩ president ũnasungawa ĩtũmota 24, yu esemba akwete sati aitũngĩĩa ndĩkavalũke, akĩĩte tia ngasi. Ũtongoi wa President Ruto, Muthama aweta kana umĩte kwa Ngai na vai maana ũkaendeea na ũvĩngĩĩswa. Na myaka 10 ya ũtongoi wa President Uhuru Kenyatta nĩyavikie na ũthela. Na nthĩ ya Kenya yĩna atongoi aingĩ matonya ũmĩtongoesya, ĩndĩ kwa yu Uhuru ele ũthyũmũa nesa. President Uhuru Kenyatta, tafadhali, Mimi mawaidha yangu ni kuambie, umetawala miaka 10, umemaliza, nenda nyumbani, kaa na utulie. Kenya ina watu milioni 50 na hakuna siku watakosa kiongozi. Ruto amechaguliwa, amewekwa na Mungu, alipita pale, wewe ukiwa na Raila na wengine sitaki kutaja, na mkasema mna deep state. O ta ũu amenda atongoi ma makanisa kwĩvetana kana kwĩtĩkĩla silikalĩ ĩvikie na ũthũima na kũlũnga ala maendee na kwananga kanisa. Aiweta kana aingĩ mevithĩte Mbivilianĩ na kũendeea na ũvĩngĩĩsa kana kũkenga athaithi o vamwe na kũmavena. Tavany'ai kĩla kanisanĩ. Andũ ma kanisa metĩkĩle makanisa masiw'e nĩ serikali ala matongoesye nthĩnĩ naaũ. Wumo woo nĩ mwaũ? Makomaa va? Maĩsaa ata? Matindanasya naaũ? Tũitonya kwĩkala nthĩ. Kĩĩ awetete kĩtetheesye vanene kũmanya atongoi ma ũvũngũ na ene nthĩ kwĩkala na ũkany'o na kwĩsũvĩana na ala matonya ũmakenga kana kũvĩngĩĩsa ũthaithi woo. O mũndũ ũla wookĩla enda ũvena andũ ayosa Mbivilia. Ũla wenda ũthĩny'a andũ ayosa Mbivilia na ayĩvitha ungu wayo. Ngwete Mbivilia, eka ũnzisya sisya kĩĩ ngwete. Hapana. Ĩtĩkĩlai makanisa masiw'e nesa yu ũmũnthĩ mavetiwe o ũndũ syama sya siasa ivetiawa. Vaikatete kũlikwa siasa na we yaku ĩ. Wesa ĩw'a mũndũ waku ũla wĩtaa bishop ĩ weethĩwa nũndũ. Ĩndĩ ethwa ndwaakĩa tene, ũsembe ĩvinda yu. Ũlike jeshi ya wokovu, ũlike kwa mũvea, ũlike AIC, ũlike ABC. Weethĩwa vu naku ũkethwa na ũkũsĩ wa kwasya ĩ, na yĩĩ yĩtũaa vaa myaka 70 mwĩmbĩtya kĩ, mwaleile ũkũlya ma tene ĩkĩ. Ĩndĩ yĩĩ yĩsyaiwe so, avana. Yu serikali yĩkie mĩwani, ĩisisya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Na ĩndĩ kwa ala mũendee ũkwatĩanĩa nakwa, nĩona mũndũ wĩ Steve Onge nĩambĩte masyĩkũlyo yakwa nĩ kana kweli mwene nthĩ nũkũtetheka yĩla atongoi ala manyuvĩtwe ngalĩko syonthe vandũ va kũthi kũneenea maũndũ ma vata mbungenĩ, wĩa woo no kũkũlya mwene nthĩ makũlyo mĩkutanonĩ ya kũu mĩsyĩ na woni wakwa maĩle kwĩsĩa mawoni ma mwene nthĩ makatwaa mbungenĩ vatonyeka. Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũtũmani ala twĩ namo kwĩsĩla nzĩa ya Facebook kwa oyu. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũisyokethya twĩ na maũvoo angĩ kauta. Ĩkala mĩtambonĩ. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe aneew'ĩkie ayasya ĩ, "Ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake ĩ, aneew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea si kĩtanda. Mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna anakũlĩĩlye, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna ambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mazpoa nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Mazpoa nĩ thĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana thĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Thĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na thĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate thĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa yitũ ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana namo athũkũmi mĩveanĩ yĩ kĩvathũkany'o ala meũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ ũndũ vataĩlĩte na kũthũkũma na kĩkono nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya mai ma kĩ-mĩao na kwĩthĩwa mũisyonĩ wa kwasya mawĩa moo. Ũũ nĩ kwĩanana na mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Mwanthi, ũla wendekethya kana waneena kavindanĩ ka kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya mautĩĩo. Nĩ livoti yake mũandĩki witũ wa maũvoo Ben Mũsaũ. Mũnini wa spika mbungenĩ ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, na ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa wodi ya Kalakala, nĩwasya ta mbunge ya Masakũ nĩmekũatĩĩa kũĩkĩĩthya ũkava wa ũtongoi wa silikalĩ ya Masakũ nĩwathũkũmĩthya ũndũ vaĩlĩte ilovia ila mamina kũvĩtũkĩthya kũtũmĩka mĩveanĩ kĩvathũkany'o mwene nthĩ atetheke. Tenda kwasya ũũ ta mbunge ya Masakũ, na twĩasya ũu tũtekũvenia metho, kana ithyĩ ta mbunge ya Masakũ, ĩla twaĩlĩte kũtethya, kana ũla tũtethasya nĩtĩkũtethya, nĩ kenda wĩthĩe mbesa isyũvika kwa executive. Namo executive twamanenga mbesa, meyũmbany'e mũndũ kana department yake eyũmbany'e, mbesa syĩlika, wĩthĩe maendeeo mwei wa 11 nĩmambĩĩisye. Nũndũ department tũkwona supplementary budgets ila syũkĩte, tĩkasiasya department ila maemiwe kũtũmĩa mbesa, nũndũ twamanengie mbesa maybe na maemwa. Tinasya nĩmaemiwe oyuyu nũndũ imwe ila syĩkumaw'a syumaw'a katĩ ka nĩ ila tũnatanenewa nĩ afadhili mbesa. Lakini ketha ve department yĩmbete ũperform, oyu no twĩsĩ ila siendee nesa. Etha ve department yĩmbete ũperform, Ithyĩ tĩkaneena ta mbunge na wasya ũmwe na tĩasya, asu tĩvetange ovisinĩ. Nake mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma kĩnandũ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Dominic Ndambuki, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Kathiani ya Katĩ, aineena na andĩki ma maũvoo nza wa mbunge ya Masakũ ĩtina wa mbunge ĩno kũvĩtũkĩthya mbajeti ĩsu ya kelĩ ya mautĩĩo nĩwaelesya. Supplementary ya kelĩ yekũlasya County Assembly ya Masakũ yĩtĩkĩlye ũtũmĩi wa mbesa wa serikali wa kaunti ya Masakũ kĩnandũ kĩolwe na milioni 66. Kĩĩ kyũkie nũndũ ve mbesa tũnekwatasya tũkwate kuma kwa development partners itanaaũka, na supplementary budget yitũ ya vary kuma original budget from 12 billion 610 million 752,230 Kenya shillings nginya 12 billion 544 million 591,439 Kenya shillings. Kũu ĩsu nĩyo tũũvĩtũkĩthasya ũmũnthĩ. Kavindanĩ kau, nake ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Masakũ, Nicholas Kitavi Nzioka, na ũla nowe MCA wa Masakũ Central, nĩwaelesya kana ilovia ila maendeee na ũvĩtũkĩthya nĩsyĩkũtetheesya vanene kũmina mathĩna amwe na ala maendeee na ũmwĩkalĩla mwene nthĩ ta kũkosa ndawa masivitalĩnĩ. Mũno mũno mũvĩa ũla wĩna kĩlungu kĩnene kya mbesa sitũ sya budget nĩ mũvĩa wa ũiiti. Of course, no nĩtwĩsĩ twĩna sivitalĩ ya level 5, sivitalĩ nĩ inya sya level 4, na ĩndĩ level 3 na several dispensaries. Kwoou mũvĩa wa ũiiti nĩw'o wĩna kĩlungu kĩnene kya budget. Kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Masakũ, ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tyo nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ nĩ kana nake minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaweta kana vai ene kandalasi kana mekũĩvwa mĩsaala ethĩwa methũkũma mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Aneena kĩĩ nthĩnĩ wa ndambũka syake sya kũthũima ĩmwe ya mĩlati ya malelũ wodinĩ ya Matũngũlũ, vala wamakũlya ene nthĩ kũveta ũteti nthĩnĩ wa mĩlati yonthe nĩ kana yĩthĩwe yĩna ũunĩko. Twĩkwatĩanĩe nake Elina Mũsangi. Onena minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaweta kana vai ene kandalasi mekũĩvwa mĩsaala ethĩwa methũkũma mwene nthĩ na nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Nthĩ yĩkũmanya na kũsisya ũndũ macontractor ala tũnengete wĩa maendee na ũthũkũma nthĩnĩ wa ivalo sitũ, ũndũ contractor maendee na ũthũkũma. Kĩla ward nĩtũnenganĩte at least lelũ ũmwe, na nĩsyo tũendee na ũsisya ũndũ siendee na ũthũkũma. Twasye nĩtwoona macontractor makũnĩte wĩa mũseo, na kũla kwĩthĩĩtwe kũte kwaĩlu, nĩtamarekebisha. Twatavya engineer maithi marekebishe before tũmaĩve, wĩthĩe nĩmathũkũma wĩa kũlingana na ũndũ BQ yaĩtye, scope of works, na kwĩanene na wendi wa raia. Minista ũũ aneena kĩĩ nthĩnĩ wa ndambũka syake sya kũthũima ĩmwe ya mĩlati ya malelũ wodinĩ sya Matũngũlũ, vala wamakũlya ene nthĩ kũveta ũteti nthĩnĩ wa mĩlati yonthe, kenda yĩthĩwe ũunĩko kwoo. Ene nthĩ mena wĩa wa ũthũkũma pia. Twĩasya tĩthe ngwatanĩo na ndĩkongele siasa mĩradinĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa wĩa wathũkũmĩka kwa laisi. O ta ũu nĩwamenda ene nthĩ maeke kwĩkĩa mĩvaka ya itheka syoo malelũnĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya ũvĩngĩĩsa malelũ kũseũvw'a nesa. Nĩasya pia twĩna challenge ya andũ malikĩtye mbio syoo lelũnĩ, na twĩũmakũlya kwa ndaĩa, vate kũingĩĩw'a na vate kũsukumwa. Ũla wĩsĩ lelũ wake, wiio wake nũlikĩtye lelũnĩ, tafadhali ande akaũtũnge ĩtina, nĩ kenda ũkethĩe ũthũkũmi witũ wa nzĩa nĩwethĩa wĩ laisi. Nĩkwatya andũ maitũ nĩmaendee na ũtanĩa matunda ma serikali ya Gavana Wavinya. Kũya area sya Kamũkũũ, Kyeleni, Matũngũlũ East, nĩta andũ maitũ nĩmeũtetheka kumaalũkya syĩndũ syoo kuma mĩũndanĩ kũmĩete ndũnyũ. Nĩyo kũũ Tala sokonĩ, ũkesa kwĩthĩa kũla kwĩ na kũtw'ĩka na kĩw'ũ nzĩanĩ, andũ maitũ ũkethĩa mĩtembele yoo yĩna vinya, naw'o ũndũ ũsu nĩwathela. Kuma nasyawa, nĩsyaiwe vaa mwaka wa 68. Yu ndyaona lelũ nyie. Ndyaona ĩkasya yĩkinyĩte lelũ. Na yu ĩla tũnoonie lelũ, tũnoonie kĩndũ kya ũsengy'o mũno vyũ. Mũvea nũndũ ona syathĩ na maũndũ ala yu twĩtha tũyĩendee, ona myako mwona maendeeo maingĩ kũũ kĩĩmanĩ kĩĩ nũndũ ithyĩ thĩna witũ ũnaĩ lelũ. Na nditũngĩa Wavinya mũvea nũndũ nyona ĩla lelũ ũsu wambĩĩie, nĩnĩnavatethekeie, ninyie nĩnauaa. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ twelekela kũya kauntinĩ ya Mombasa, ona ĩtina wa silikalĩ sya kaunti kũvathĩwa ilovia sya kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩ ĩmwe katĩ wa kaunti ila syĩkwĩsilĩlw'a ta syatũmĩie ilovia ii kwa nzĩa ĩtaĩlĩte na kũlea kũanĩĩsya maũndũ ala syavanĩtwe. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, Angelina Mose, nũkomanie na amwe ma athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ĩsu, na ala maitavw'a kana mataaĩvwa ilovia syoo ona ĩtina wa kũthũkũma myaka ĩsu ya ũwau wa corona, o vamwe na ene nthĩ ala malasimĩkie kũĩva ndĩvi masivitalĩnĩ vandũ va kũkwata ũiiti ũsu kwa mana. Na ĩndĩ twĩkwate livoti kuma kwake Angelina. O na ĩtina wa kũkwata kĩmanza kya silingi milioni 200 sya kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩkwĩsilĩlw'a ta ĩtaatũmĩa ilovia ii kwa nzĩa ila syaĩlĩte, vala itaavikĩĩa maũndũ ala syaĩlĩte kũanĩĩsya, ta kũũngamĩwa kwa ngalama ya awau ala makwatĩtwe nĩ ũwau ũũ, o vamwe na ũtethyo wa lĩu kwĩ mĩsyĩ ĩla ya ũkwati mũnini. Athũkũmi ma ũiiti o vamwe na ala makũnengane ũtao kwĩ awau nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Chuda, ũla wĩ kĩlio mbungenĩ kya Mvita, vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩmakũelesya kana mayaavikĩĩa kũĩva kũvikĩĩa yuyu, vala kwĩanana na ũkunĩkĩli athũkũmi ma kumya ũtao mbee wa 25 kauntinĩ ngima mayaavikĩĩa kũĩvwa o na ĩtina wa kũthũkũma kwa kĩlungu kya myaka 2. Kwĩanana na ũmwe woo na ũla tũkũmwĩta Jane, na yĩla yĩte ĩsyĩtwa yake, nĩ kana ĩtina wa nzikaĩo syoo sya kũthũkũma meyumĩtye myakanĩ ĩsu ĩlĩ, mayaavikĩĩa kũkwata ilovia ii, vala ũkũelesya kana o na ĩtina wa kũsukumĩĩsya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũmaĩva, kĩla ĩvinda matavaswa kana ilovia ii nĩsiendee na kwĩkĩwa ũkunĩkĩli nĩ mwĩki wa masavu. And I did this work faithfully and religiously because as a Kenyan and as a patriotic Kenyan, and honestly, it's very pathetic and very painful to hear people being called COVID billionaires. Yet, personally, despite working day and night, but it was too unfortunate that with all that, for the 2 years, I was paid zero. Nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona andũ matũmĩĩte ilovia ii kwĩyũkĩlya na angĩ kũvikĩĩa kwaka nyũmba nene, ĩndĩ mo ala maumasya ũthũkũmi ũũ kavindanĩ kau mayavikĩĩa kũkwata o na silingi. It feels bad because somebody has built an empire with the money which I only needed to support myself. It left me destroyed and distracted. Even when I was in isolation, I didn't get any single support. But all in all, I am up and I keep kicking and I thank God. But stealing from people, I'm even surprised to hear some people were carrying money with bags to take to their houses to go and buy super sofa sets worth almost 260,000 to be traveled all the way from Mombasa to Kisumu with the COVID money. While we are here and while I sit here, I have not been paid even a single coin. O na ũu wĩ o vo, kwĩanana na amwe ma ene nthĩ na ala endwa moo makomete sivitalĩnĩ ũũ, nĩ kana nĩmalasimĩkie kũĩvĩa silingi 18,000 vala maĩlĩte kũkwata ũiiti ũũ vate kũĩvĩa o na silingi. Kwa kweli, kwa muda ulioisha kipindi cha corona, tulipata matatizo mengi sana katika hii Mombasa County, hususan wagonjwa walioathirika na gonjwa hili la corona waliumia kwa sababu walitumikia fedha zao, na ili hali kumbe kulikuwa na pesa zimetoka kwa wafadhili wapate fedha za kuwatibu na pesa za chakula, lakini fedha hizi ubaya hazikuonekana kwa wale walioathirika na maradhi haya. Hususan Mwene kĩvĩla wa makundi mate ma kĩsilikalĩ kauntinĩ sya kĩsionĩ Zedekaya Adika nũkũelesya kana nĩmakwatie valũa kuma kwĩ mwĩki wa masavu na ila syonanasya ũndũ milioni isu 200 syatũmĩkie. Aiweta kana vaĩ maũndũ mavithe mũno nthĩnĩ wa livoti ĩsu. Ĩngĩ aiweta kana ilovia ila ingĩ syaumasw'a nĩ makundi ma kĩmbene sya kũkitana na ũwau wa corona, o vamwe na kũnengane ũtethyo wa lĩu kwĩ ene nthĩ, kũvikĩĩa yu mayaesa kũnengwa livoti ya ũndũ syatũmĩkie. Na sisi kama wanaharakati tulitoka na kutoa sauti na kusema kwamba wale ambao wamechukua pesa za umma na vitu ambazo zilifaa zisaidie umma, waregeshe na pia wachukuliwe hatua. Ubaya ni watu ambao walikuwa wanatoa sauti ndio walishikwa na wakawekwa ndani, na wale watu ambao walifanya makosa ya kuiba hatujawahi ona kama wamefungwa. Kwa hivyo, hiyo ndio swala nyeti. Kwa nini watu ambao wana whistleblow ama wanasema yale mabaya ndio wanakuwa punished instead of the people who, wenye wameiba? O na ũu wĩ vo, amwe ma ene nthĩ ngalĩko sya Chuda nĩmakũelesya kana mayaavikĩĩwa nĩ lĩu wa ũtethyo na ũla wavanĩtwe kũtetheesya ala matetonya kavindanĩ kau, vala meenda ũkunĩkĩli ũvikĩĩe kũtwaĩwa nĩ kana ala matũmĩie ilovia ii kwa nzĩa ĩtaĩlĩte mavikĩĩe kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Lakini tulikuwa tunajua hizi fedha ziko kwa county government ya Mombasa, lakini hazikutoka. Ndio tunashangaa kama hawa waathirika waliathirika na gonjwa hili hawakupata usaidizi wowote. Licha ya yeye, hata kuna walemavu pia waliathirika na maswala haya, hawakufaidika na pesa hizi. Sasa ndio sisi tunauliza, hizi fedha zilifanya kazi gani ama zilipelekwa kwa mradi gani? Kwa sababu mpaka leo wakazi wa Mombasa County wanajiuliza hizi fedha ziko wapi? Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, nĩ kana nayo ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩyĩthĩiwe na ũmbano mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ayũmbe mayo. Nĩ ũmbano ũla ũvikiwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o mũvaka amwe kuma kyamanĩ kya Jubilee ta Sabina Chege vamwe na Kanini Kega. Ũũ wĩ ũmbano woo wa thanthatũ kuma ĩvindanĩ ĩla moosie ũtongoi. Nĩ ũmbano ũla wĩtongoew'e nĩwe Mũsumbĩ William Ruto. We have several arms of government. We have the executive, which myself, Riggy G, Prime Cabinet Secretary, and the ministers belong. You guys are in the legislature, but we all know that we are working in different sectors, but we are one team. We were elected together on the same side. And therefore, we are running this government together, you from the legislature and the rest of us from the executive. So it is a collabo of sorts that we are working together. And that is why it is necessary to continuously share ideas and so that we can be of the same mind and we can all, so to speak, read from the same script. We will continuously be a house that consults so that together we can share on ideas and we can have suggestions and we can persuade one another. And finally, we all agree that as Democrats, a good idea must always give way to a better one. You may have a good idea, but if there is a better idea, it is perfectly democratic and in order for you to surrender your good idea and take the better idea that your colleague or the next person has. I am truly grateful on behalf of the executive for your support in all the items that we have already sent to the floor of Parliament. All the matters that we have sent there, whether they are legislation, whether they are names for approval, or indeed any other matter that we have sent your way, I appreciate that you have always been there to work with us so that we can ensure that we run the affairs of the Republic of Kenya together. Na ĩndĩ livoti ĩsu nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũisyokethya, twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo angĩ. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Nĩ kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasyaanĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Itambaa ii nĩsyo isofa sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete mũno. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Na fix nĩyathĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩvingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba ĩva, yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15 sya ũkĩ. Isu nĩ kwa myei ĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. The Agricultural Society of Kenya, kana ASK, kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla ũvonge wa Masaku ũthokya we mwĩkali wa kaunti ya Masaku, vamwe na kaunti ila ithengeanĩe na Kenya kwa ũthanthau nthĩnĩ wa mawonany'o kĩvathũkany'o. Mawonany'o aa makatwaiwe kĩwanzanĩ kya The Machakos Showground kwambĩĩa Wakatatũ wa matukũ 7 nginya Wathanthatũ wa matukũ 10, mwai wa 6 mwakanĩ ũũ wa 2023. Ene ianda mbee wa 150 kuma sectors kĩvathũkany'o ta ũĩmi, ũseũvya wa syĩndũ kana manufacturing, nyũmba kana housing, viasala nini na ila siendee na kũkĩla, maũndũ ma vengi, mĩvĩa ya wanda na ene, hospitality, kĩsomo, vamwe na wonany'o wa maũndũ angĩ ma ũtũĩka wa matukũ aa. Ene ianda nthĩnĩ wa mawonany'o asu mekwatĩw'a kwĩyandĩkĩthya kũvikĩa Wakelĩ wa matukũ 6, mwai wa 6 mwakanĩ ũũ wa 2023. Kwa kwĩyandĩkĩthya mĩtandaonĩ, lika nthĩnĩ wa website ya mũvĩa ũsu ĩla nĩ www.ask.co.ke kana machakos@ask.co.ke, kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0714158954. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, twendee kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Ambunge kuma kĩsũanĩ nĩmakũlw'a mavathe ilovia kuma kĩnandũnĩ kya CDF kũsomethya amũika ĩũlũ wa kũmantha ũkwati kwĩsĩla ũkanganĩ kana ĩla yĩsĩkĩe ta blue economy. Mũyũmbe wa Jomvu na ũla nĩ Badi Twalib nũwetie kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩkũkĩlya ũkwati kĩsũanĩ. Badi aneene ũmbanonĩ ũla evangĩthĩtye wa maũndũ ma blue economy, vala amũika 1000 kuma kĩlio mbungenĩ kya Jomvu mevikĩte kũvundĩwa myanya ya kosi ila itonya ũmatethya mũvĩanĩ ũsu. Nimekuwa kule Lamu Port wakati president alipokuwa yuko pale, akitoa amri ya vijana wetu waweze kufundishwa juu ya mambo ya maritime katika upande ile ya ile project ya LAPSSET. Kwa hivyo, vile vile tunasema kuwa nafasi ile not only icover in a certain place, lakini ni muhimu kuona kuwa vijana wote waweze kuona kuwa wameweza kupata hiyo kitu inaitwa capacity building. Ĩkomano yĩĩ yĩetete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o kuma mũvĩanĩ ũũ, yĩvo ngwatanĩo ya maũndũ ma ũkanganĩ kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, Kenya Maritime Authority, ngwatanĩo ya amwaitũ ala mekonasya na maũndũ ma ũkanganĩ katĩ wa mĩvĩa ĩngĩ kĩvathũkany'o. Badi nĩwawete kana ovisi wake nũvathĩte kĩmanza kya silingi milioni 1.2 kuma kĩnandũnĩ kya NGCDF, na kĩla kĩkũũngamĩa maũvundĩsyo ma amũika 500 kuma Jomvu kĩmanyĩsyonĩ kya Bandari Maritime Academy. Leo mimi nataka kuzungumza as CDF. Nimeset pesa kidogo ambao ni kama 1.2 million. Katika hizi pesa ni kuona kuwa hawa watoto lazima kabla kuingia melini kuna course ya inaitwa STCW ambayo waweze kusomea pale Bandari Maritime Academy. Hawa watoto hawajapata kazi, hawana nguvu. Kwa hivyo ikiwa mtoto yuko na passport, mtoto yuko na yellow fever, mtoto yuko na ile barua ya stamp ya KMA, lakini ikiwa hana ile taaluma ya STCW, hawezi kuingia kwenye meli. Nĩwaumya wĩtano kwĩ ayumbe angĩ kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ mavikĩe kũvatha ilovia nĩ kana amũika nthĩnĩ wa ilio mbunge syoo mavikĩe kũtetheka nĩ maũvundĩsyo mũvĩanĩ ũũ. Pia nasema tutashirikiana na wabunge wenzetu pia katika sehemu nyingine, ili hii ajenda isiwe ya sub-county moja peke yake, iwe ya sub-county zote sita. Tuzungumze as a block kuona watoto wetu katika kaunti mzima ya Mombasa wataweza kufaidika vipi katika kuingia katika meli, kwa sababu jambo la ukosefu wa kazi ni donda sugu. Leo hii mtoto wa Jomvu ikiwa hana kazi, vile vile mtoto wa Kisauni ikiwa hana kazi ni mtoto wetu vile vile. Ene ianda ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũthũkũma me mũamba na ndongoi kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩ kana kũkĩlya amũika, vala amũika mendeka kwosa ĩvuso yĩĩ na kũlika kĩmanyĩsyonĩ kĩu. Mpango tulionao sisi ni kila constituency ipeleke mabaharia 500. Sasa ikiwa constituency zetu hapa za Mombasa ni sita, twatarajia watu 3,000. Na counties ni sita, twatarajia ni 18,000. Na miaka ni 5, ndio tutafika kule 90,000. Ikiwa itakwenda to plan. And that is the idea, tunataka kushika hawa wabunge, wapate kutushika na sisi, tuende huu msafara. Huu msafara ni mrefu. Na tunaungana pamoja na Kenya Maritime Authority na hizi institutions zote kama TUM, kama JKUAT, zote zinatoa watoto wa kike wanaosoma nautical science na marine engineering. Na saa hii kwa meli, wacha niwaambie kuwa tuko na wasichana plumber, tuna wasichana electrician wanaingia ndani ya meli kama watoto wa kike. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Namo ene nthĩ manavandie, kana ene nthĩ ala manavandie mĩtĩ ĩvindanĩ ya mbua nĩmathuthw'a kũsũvĩa mĩtĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya thano ĩla yũkĩte, nĩ kana mĩtĩ ĩĩ yĩane na ĩyĩthĩwa yĩ ya ũtethyo myaka ya vau mbeenĩ. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ director mũvĩa wa kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩmea na kũsũvĩa mĩtitũ wa KEFRI ũvonge wa Kibwezi, na ũla nĩ Ndakĩtalĩ Michael Okeyo, ũla aineena waweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩkũendeea kwongela kĩlungu kĩla kĩvathĩtwe nĩ kaunti ya Makueni. Twĩkwatĩanĩe nake mwandĩki witũ wa maũvoo Ken Mũlinge. Doctor Okeyo aineena nĩwendaa ene nthĩ aa kũkumbatĩlya nzĩa kĩvathũkany'o sya kũĩkĩĩthya mĩtĩ ĩnavandiwe nĩyang'ithw'a kĩla ĩvinda, nĩ kana kũĩkĩĩthya ĩnavevenzwa nĩ syũa ĩla yĩendee kwakana isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Makueni na Ũkambanĩ kwa jumla. Vaa endaa ene nthĩ aa kũkumbatĩlya nzĩa ya kwalany'a mavuti matinanĩ ma mĩtĩ ĩĩ nĩ kana kũsiĩĩa kũng'ala kwa mĩtũkĩ kwa kĩw'ũ mamina kũng'ithya. Tunapofanya hivyo, wanaweza kuvuna nyasi, wanapata mbegu ya nyasi, wanauza nyasi yenyewe, wanauza, wanalisha mifugo yao, wanaendelea kupata mapato kutoka shamba yao. Na kama hawakupanda nyasi, wanaweza panda pia dengu, ambayo ni green grams, wanapanda mbaazi, ambayo pia inawasaidia kupata mapato ya katikati ya mwaka, wanapoendelea kuongoja miti ikomae. Okeyo aiweta kwĩsĩla ĩtambyanĩ yĩĩ kĩlungu kĩla kĩkalĩlwe nĩ itheka kauntinĩ ya Makueni ta kĩkwongeleka kuma kĩlungu kya 11 ĩũlũ wa 100 kũvikĩa kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100 yĩla yĩthĩĩtwe ĩisukumĩwa. Miti inapokomaa inaenda juu, na kama miti ya mkao inaweza kuwa 1.5 meters kwa mwaka. Unapata baada ya miaka miwili mitatu, kuna kivuli juu, kuna kitu inaitwa microcatchment. Unapata mazingira yamebadilika na tumechangia kurudisha nyuma tabia nchi. Mambo ya climate change tumerudisha nyuma kwa sababu ile hali ya joto kuliko kupanda juu imerudi chini kidogo, na inaponyesha maji inaenda kwa mchanga, mimea inamea vizuri, tunakuwa na kwamba tumepata maendeleo mingi katika shambani. Ndeto ii ikwatwa mbau nĩ ovisa Linet Mumo kuma mũvĩanĩ ũũ wa KEFRI weta kwa mĩtĩ ĩla ĩnavandiwe mbũsĩnĩ ta ĩkatonyethya kũsiĩĩa kũng'ala kwa imwe wa mbũsĩ ila ing'alaa ĩvindanĩ ya thano. Nĩtũũthuthya aĩmi, either nĩ aĩmi mambĩĩe kũvanda mĩtĩ yuyu, kana ala methaa maendee na ũvanda mĩtĩ, ma attend to their trees, na mayĩka kĩndũ kĩtaa management, makuĩe yĩia, maumye suckers, nĩ kana wĩthĩe mĩtĩ yĩĩ nalĩta yĩ mĩnini mbonge, wĩthĩe no sivalũsw'e nĩ kĩseve. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twĩ o nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni nĩ kana namo ene nthĩ na atandĩthya ma ivanda ila syĩ ũtee wa lelũ sokonĩ wa Mũkũyũnĩ sub-kaunti ya Kaiti nĩmendaa silikalĩ wa kaunti ũlikĩlĩĩle katĩ na kũmatetea ivanda syoo ikakũwe. Ũu wĩũka ĩtina wa mũvea wa malelũ wa KeNHA kũnengane notisi ya mĩthenya 30 ivetangwe, na vala kũselewa kũvetangwa kũtwaĩa mũvea ũũ kwananga ivanda ii. Nĩ livoti yake mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo. Nĩ maũvano ma mũkelan'yo kana X ala mavanĩtwe nĩ mũvea wa malelũ, Kenya National Highway Authority, na ĩla ĩnenganĩte matukũ 30 kwa ene iosiki na nyũmba ila syĩkĩtwe mbano ii na ila syĩ ũtee wa lelũ sokonĩ wa Mũkũyũnĩ matonye kwathũkanga. Ene nthĩ o vamwe na atandĩthya aa nĩmeenda ũtongoi wa silikalĩ wa kaunti ungu wa Ngavana Mutula kũlikĩla katĩ na kwĩkĩa ũneenany'a na mũvea ũũ, na ũngĩ matonye kwongelangwa matukũ, nũndũ vaa nĩvo maumasya kakĩsĩ na mang'otole ma kũsũvĩa mĩsyĩ yoo. Vaa nĩw'a andũ ma Mũkũyũnĩ nũndũ twĩona siosiki makiwe andũ ma National Kenya Highway masya manengana mĩthenya 30 siosiki ii syombowe. Na mwaitũ aa nĩmo masometheasya syana na nĩmo manthaa kya ũmatethya. Na twĩkũlasya ngavana witũ wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, twĩmũkũlasya andũ ma Mũkũyũnĩ aumye o mwanya. Nĩ mama wa biashara vaa Mũkũyũnĩ, na nĩtũũseng'a yĩla tũkwĩwa nĩtũnengetwe mĩthenya 30, na nĩ kana twevetange vaa tũmanthĩaa. Na nũndũ yĩĩ nĩ ĩvinda ĩthũku, nĩ ĩvinda yĩla amama mekwenda kũtethw'a, ithyĩ twĩkaĩlaa mheshimiwa witũ, na nĩ kana oke mbee atwonie twa vaa vakimwa twĩenda va. Na ngavana ayũka nĩ kana atũtavye, atavye amama ĩla tũũvetangwa vaa twĩenda va. Kwoou twĩkũlasya nĩ kana twongelwe ĩvinda nũndũ wa vaa twĩkalaa, nĩkwĩthwa nĩvo tũsometheasya syana. Wĩkwatyo wa amwe moo yu wĩ nyũmbanĩ nzaũ ya kĩviasala kana modern market ĩla yangĩe kũthela vaa Mũkũyũnĩ ungu wa silikalĩ wa kaunti. Ĩndĩ o na wĩ o vo, amwe moo ala makĩte nyũmba sya kũtũa na iosiki na mate na viasala ikũnĩka nthĩnĩ wa modern market ĩno, metha me kĩvindunĩ kĩnene ĩla matukũ ala manenganĩtwe nĩ mũvea wa Kenya National Highway Authority meũthela. Ma Mũkũyũnĩ, ti ithyĩ tũkwasya kwombo. Sawa? Wĩya angĩ okie meũkotwĩa kwombo ata? Na tũsyaĩwe vaa tũkeanĩa vaa ĩvo tũkũĩye. Nĩtwalea. Nĩtwalea. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, Makueni. Nĩtwalea. Nake mũndũ ũmwe nũtiiwe nĩ thayũ na ũngĩ akwata maũmĩsye ĩtina wa kũvalũkĩlwa nĩ mũthanga mwakonĩ ũmwe ũendee na kwakwa kĩsionĩ kya Ruiru, vakuvĩ na yela ya Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu. Aiĩkĩĩthya kĩko kĩĩ, mũnini wa County Commissioner Margaret Mbugua nĩwaweta kana ũmwe atiiwe nĩ thayũ vau kwa vau, na ũũ ũkwatie maũmĩsye aendee kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Kenyatta, na vala ũendee nesa. Nimefika kwa yule mama. Tumejulishwa ya kwamba kuna mporomoko ambapo nyumba ilikuwa inajengwa hapa, mchanga ikaweza kuporomoka na kwa bahati mbaya ikazika watu wawili, lakini tunashukuru mmoja ameweza kuokolewa akakimbizwa KU Referral Hospital, lakini bahati mbaya mmoja tumempoteza. Ukiangalia namna huu mjengo unaendelea, unaona ya kwamba walikuwa wamechimba trench, wakatoa ama mtaro, wakatoa mchanga na wakaweka, wakasimamisha column. Na walifanya hivyo siku moja, tunaelezwa na wananchi hapa, wamerudi tena sasa kuendelea na hiyo kazi, kutoa mbao, ndiposa wale ambao walikuwa wanatoa zile mbao ambazo zilikuwa zimeshikilia column, ikazidiwa na uzito wa mchanga, na sasa bahati mbaya tumempoteza huyo. Hili ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu contractor akianza kazi anastahili kuwa na stakabadhi zote ambazo zinahitajika, na ili hata wataalamu wawe wamewaelekeza vile watajenga, lakini unapata ya kwamba hapa namna hata anafanya, inaonekana hapa hata mwenyewe kumuuliza kama ako na hizo stakabadhi, hana. Mwenyewe anatueleza hana. Kwa hivyo tunaonya contractors wafuatilie zile kanuni ambazo zimewekwa, manake ni hasara kubwa sana kupoteza watu hivi, ni hasara kubwa sana. Kwa hivyo ni wito tu kwa wao wote wakuwe waangalifu na watiifu kwa sheria. Sasa tumeweza kuchukua, tuko na operator wa hiyo excavator na contractor. Mwenyewe bado hatujapatana na yeye, lakini hao tayari wako na polisi.